Toqalummiut oqaluukkiarlutik piareeriarmata taavalu Sisimiormiut oqaloqatigiimmata taareerlutik aamma taakku piareermata. Dommerillu aamma eqqartueqatigeereermata maanna unamminerup immikkoortua kingulleq aallartissinnaanngulivippoq. Muminnermi nattoralik marloraaqqalluni siuaqqavoq, siulleq Jørgen Jensenip isertitarivaa. Aammalu Hans Ole B. Kleist nattoralugu isertitaa taappaanik isertitsisuulluni. Angutinnguaq Carlsen SAK-rmiuni maannamut isertitsisortatuaavoq. Ippassaq unammeqataanngikkallareersoq Otto Fleischer. Taanna isertitseriartartutut tullattaasaramikku SAK-rmiut maanna mumereernermi isersimaqqaartunut ilaatippaatippigisaqalaarnikuugami. Aamma nipilersuutip qaminnissaa isumagineqanngitsoorpoq. Taannaqami qilalukkeerpalulerput. Saaneqanngitsuullarmanngooq. Aap. Mattatsiarsuaq. Ussersornaqisoq qameqqullugu. Aap. Otto Fleischer. Ingerlaannaq isertitseriaraluarpoq. Sivisuallaamik arsaq tigummineqarsimasoq dommeri naliliivoq, aamma Hans Gabrielsen tallimat kivillugu nalunaarpoq. Taavalu arsap uuma målimiittuusup illersortarfiata nalaaniit aniffiata nalaani arsaq inissinneqareerpat isimmineqarsinnaanngussaaq. Tunniuteqqaarneqassaaq. Attorniariara tassa sassarterfigineqarsinnaagami sassartipallapput. Hans Karl Olsen Mikissuluk Kleistimut. Una arsaartissappata Nattoralimmut periarfissannguutigigassinnaagaluarpoq. Illuatungaaniit saariaallaataa. Sten Kleist Møller aatsaannguaq isertitseriaraluarpoq. Ajunngivissumik iserteriarneqaraluarpoq. Allaq Jensen inuusuttoq. Qeqqanooriagaq inuttalerneqanngimmat sinaaniit Nattoralik arsamik aallartitsissaaq, anføreriat Nicky Olsen. Takanna piareerpoq. Hans Gabrielsen. Tassa uuma unamminerup aallartinneraniit Nattoraliup målimiititsinneqartoq. Suli maannamut taamatut inissisimatinneqarpoq. Minutsit aappaat naammassingajaliivippoq mumereernermi arsaanneranni. Sinaaniit SAK arsamik aallartitsissaaq Marius Rosing Zetzen. Tassa illup iluani unammiseqattaarnerit tapaatiuppat naammassereerpata immaqa nivaatsersuullugu tamassa piareersarniakumisaalereerput sineriammi aamma aajuna periarfissaq Otto Fleischerip pissarsiarissuaraluarpaa. Gert Skifte, målip tungaanut ajunngivissumik arsamik aallartitsigaluarpoq uniulaarlugilli. SAK-miullu arsaq kingulliullutik attorpaat. Taamaattumik teqeqquaniit Nicky Petersen takanna piareerpoq. Periarfissannguutigaluarpoq. Tigulluanngitsoorami. Aap. Suli Nattoralikkut arsaaffiup teqeqquaninngaanniit. Nateq aallartinneqaqqaalaarallassaaq. Tassa Nattoralikkut qaninngortorujussuupput massakkut. Una. Suli periarfissaqarput aajuku. Aammali iserteriarneqartoq. Allaq Petersenimit. Una arsamik siulliuniunnermi takanna Hans Gabrielsen aanngalugu kisianni aamma tununngagamiuk Angutitsiaq Berthelsenip takusinnaanngilaa målmandi. Nalunngilaa ilimagisinnaavaa sassarterumaartoq kisianni qanorpiaq inissisimanersoq angutitsiagunanngilaq. Unaana SAK-miuni Adelholm. Kunuk Adelholm. Hans Gabrielsenilu målimi siulliuniukkamik, imaluunniit arsamut siulliuniukkamik. Sassarterluataarnertik tikissipallannertik iluatsippaat Nattoralikkut. SAK-kkut tunniussinerlutsillugit. Tunniussinerlutsillugit. Hans Ole B. Kleist, aamma iluatsippaa. Peter Petersen isertitsisillugu. Tassa arsaq aniartortoq aajuna. Assigiartortoq unikaallammat Hans Ole B. Kleist inissarsilluarami. Sten Kleist Møller. Gert Skifte Bjørn Jensen illuasaariarnermini iluatsinngilaarpaa. Imaqataqu. Teqeqquaniit Nick Lyberth. Takanna piareersarpoq. Imaqatarsinnaavoq ukua aamma sapaatiupput unammeqqissinnaasut. Tassami aqagu namminerit apeqqutaajumaarput aamma. Arsaq. SAK-miut kingulliullutik attorpaat. Taamaattumik sinaaniit Nattoralik arsamik aallartitsivoq. Sunaana oqaatigigaluarit. Nivaatsersornissaq. Aa, tassa. Illup iluaniuna arsaannerit naammassippata silami arsaanneq aallartittussaammat nunatsinni kisianni sumiiffinni assigiinngiiaarpaluttorujussuuvoq qupernarnera. Sumiiffiit ilaanni aputaarutilertortorujussuaq Inussuviup silataani arsaattarfissuaq suli aputeqangaatsiarpoq. Kisianni ilimanarpoq sumiiffiit ilaanni arsaattarfiit soorunami piffissami assigiinngiiaartumi aputaarutiterumaarput. Suu, tassa piffiit ilaanni qorsooqqissorujussuullutik nueralereersimasut arsaaffiit takuakka. Usornarput tamakku. Tassa angutit inersimasut illup iluani arsaannerani pissartanngorniunneq ukioq manna Nuummi pivoq. Ukiut arlallit sineriammi sumiiffinni assigiinngitsuni tamanna pisareersoq aamma silami arsaannerit ukiut kingulliit aamma arlallit sineriammi sumiiffinni assigiinngitsuni pisareersut. Juulip naalernerani silami pissartanngorniunneq angutit inersimasut unammersuarnerat Nuummi pisussaavoq B-67 aaqqissuisoralugu. Uani saariaataa Nikki Olsen ajunngivissumik piareersaaleraluarpoq. Dommeri ujuut John Møller naliliivoq. Arsaq suli assamminik tigummillugu uuma killigititaasup ungataanut pissussimagaa. Aap. Taanna sumiiffik toqqaannarlugu iserteriarsinnaasussaassavat uani taava. Ulorianalaartorujussuuvoq. Arlaat periartuusariarlugu immaqa iserteriassagaa ilimanarpoq. Tunniussinissamut periarfikitsuararsuuvoq. Aap, tunniuteqqaariarlugu. Minutsit tallimassaat maannakkut ingerlavoq mumereernermi, Nattoralik pingasoqaaqqavoq. SAK maannamut ataaseraartoq. Kunuk Hermansen. Aallarsaleqaaq, aap, anipallallunilu. Aana Sten Kleist Møller periarfissarsilluaraluarpoq Brian Christiansenilli asserluarlugu. Aajuna periarfissarsisitsilluarpoq. Aappassaa taama. Suu. Iliorluni. Gert Skifte uani isertitsisuuvoq. Passiivilluni Gert inissilaaginnarlugu isertippaa. Hans Ole B. Kleistip uani piareersaalluartorujussuuaa. Tassa aamma Hans Ole ila aallarsalerpat nakkutigisariaqarami pinngitsoorani. Avataaninngaanniit sakkortoorsuarmik periarfissaqarami isertitseriartarmat assipallanneqartariaqartarluni. Ajorit. Arimmi. SAK-p målimiittuassaq Brian Christiansen. Soorlu qangali siuartiginnassi. Isertitsivoq. Aajuku assersuisut sallorittalaannguariarlugit. Niui akulloqquallugit. Målmandimut aamma akunnattoornalaassagami. Arsaq ikerinnak nueriataartoq. Qanga ammallaamik siuaqataaqqereerami. Amigarivaa ataaseq. Ja, tassa SAK isertitseqqissinnaappat unamminerup naajartornera aamma pissanganaqqinnaammik ingerlaliinnariaavoq. Kisianni una målimiittuusumik siuaqataatitsineq aamma Nattoraliup periarfissarsissutigisinnaallugu. Ungasianinngaanniit måleriarsinnaasorpassuupput Nattoralimmiut. Kunuk Elholm. Marius Rosing Zetzen isertitseriaraluarpoq. Aneqqusseriallaqqikkalu. Gert Skifte, qanormita iliorniassava. Hans Ole B. Kleist. Isertitsissutaasumik tunereermani isertitsiffigigaluarpaa. Aap. Sinaaniit. SAK arsamik aallartitsissaaq. Målimiittuusoq siuaqataaqqammat Hans Ole B. Kleist isertitseqqippoq. Nattoralik tallimaartillugu. Arsaq siumungaatsiaq isimminneqarpoq. Nikki Olsen ajunngivissumik aatsaannguaq qaangiigaluarpoq. Arsaq SAK-kormiumut attoqqillanneqarsimavoq. Tassa minutsit arfineq-pingasut sinnerlugit ingerlareerput mumereernermi. Uani puljemi kikkut nummer fire-nngorlutik femminngorumaarnerat pillugu una unammineruvoq. Uani unamminermi SAK-p inuusuttuarartatik isersimatingaatsiarpaat, aamma periarfissat makku iluatinnaateqarput peqatigiiffinni taamatut inuusuttuarartaminnik piareertitsiartortunut. Hans Gabrielsen. Siumut tunniussinermini iluatsitsinngilaq. Aamma Aajuna ajunngivissumik SAK-minngaanniit Milan Kreutzmann isertitseriaraluarpoq. Sakkukinngitsumik. Suu. Suli periarfissarseqqinngaavikkaluarpoq. Aajuna aatsaat periarfissaq takkuteqqippoq Milan Kreutzmannimut. SAK isertitaasa pingajuat isertillugu. Tassa akisillattaartaraluarpummi. SAK pingasoratillugu isertitsisavoq nummer 6, Milan Kreutzmann. Tassa ullumikkut unamminerit ingerlaqqippata nalunaaqutaq sisamanut UB-83 Upernavik aamma IT-79 Nuuk unammisussaapput. Nalunaaqutaq arfinermut Nagdlunguaq aamma Young Guns Futsal. Taakkunani aajuna periarfissarujussuaq. Nittoraliup aatsaannguaq pissarsiarigaluarpaa Young Guns Futsal Nagdlunguullu unammineranni naligiiginnarneq semifinalimut angussutigissallugu Nagdlunguamut naammappoq. B-67 Nagdlunguup puljaqataa semifinalimut angutereerpoq puljimi ajugaasuulluni. Taavalu puljip aappaani kikkut unammiumaarneratut Nuuk nalunaaqutaq arfineq-pingasunut unammineq aallartittussaq naammassippat paasinarsiumaarpoq. Taava puljip aappaaniit IT-79 angunnissani semifinalimut qulakkeereernikuuaa. Taamaattumik Nagdlunguakkut Young Guns Futsalillu semifinalimut anguttortaasa IT-79 aqagu semifinalimi unammissussaassavaat. Nagdlunguaq Young Guns unammingaatsiarsinnaanissaa ilimanarpoq. Ilaana. Tassami semifinali angorusunnassaaq. Taakkunani siorna Nagdlunguaq iluatsinerliulaarnikuuvoq ilaa. Suu. Semifinali. Young Guns Futsal taamaasilluni semifinalimut angulluni siorna. SAK periarfissarsiorpoq minutsit quliunnaartut. Målimiittuat Brian Christiansen ataatsimik isertitsinikuuvoq SAK-p målimiittua. Aajuna aamma periarfissarsiorpoq, aappassaassu isertitsilluni. Målini nikingassutaasa taamaalilluni ataasiinnanngoriataarpoq, taamatut amerlanerussuteqarlutik saassussinertik iluatsitaqattaalerpaat SAK. Unammineq suli. Siuaqqasuusut isertitsiumanngimmat kiisa målimiittuat takutitsiartortalerpoq qanoq iliortarneraat. Aap. Aap, attoramiuk. Dommerit oqaluutimikkut oqaloqatigiippalunnguatsiarput. Tikkuaqqasaali arsap aallartiffissaa tungaanut allanngunngilaq. Taamatut ilungersornermi aamma Nukillalaarnalaartartorujussuupput taamatut dommeri aalajangioriataartarnera. Ila eqqarsaqqissaarnissamut eqqarsaatigallamut sangutittoorneqarsinnaasarami taamatut. Isumaqatiginanngitsunik dommerit tungaanniit aalajangiisoqaraangat. Pingaartumik unamminerni taamatut naligiiffiusuni. Utoqqasaat sungiusaannarlutilluunniit aamma ilungersortaqaat. Kipaali isimmissaalersoq tunuaniit sikanneqaraluarpoq, taamannali dommerimik siggassutigineqanngilaq. Nateq. Nateq allarteqaqqaalaarallassaaq. Uani siggartoqarnissaa pisariaqarsimassanersoq apeqquterujussuuvoq. Aana periarfissaqarnermik kinguneqarluni piariiaartoqannginnerani. Sukkasuumik tunniunneqareermat una. Iluara. Ajaa. Isuuku ila arsamik aallartitsisut taanna aalajangerivaat. Ja, piareertoqannginnerani tunniusseriarpallanneq. Akipa Lennert. Arsarli akunneralugu imminnut aporput. Unammisorujussuanngorput. Suu. Måli nikingassutaasoq. Ataasiinnaagami. Aap. Aamma taarsertilersaarpasinngilaq Akipa Lennert. Nateq allarterneqalaallartussaassaaq. Minutsit arfineq-marluk sekundit 14 amigaataapput uani unamminermi. Suli minutsialunnguupput aammalu. Ilaana. Qanilleriaqqinnissamut. Uani periarfissaqarluarpoq kisianni ukua iseraangata ajornakusoornerulaalertarnerput SAK-mut isertitsiniarneq kisianni taamatut amerlanerussuteqarlutik imaattoqqissappata. Aap. Aamma uani aporneqarmat taanna siggartariaqarpoq. Kisianni tassa frisparkertitsinerit sisamaat SAK-mut massakkut piliarineqarpoq. Taamaalilluni aamma mianersorneq pisariaqalertussaassaaq ungasianinngaanniit isertitseriarneq taanna straffemik taasagaa taanna pinngitsoorneqassaaq. Tassa ukunani puljeni normu femmitut inissittut ukununnga kikkunnut unammiumaarnerannut unammeqataanatik taamaattoq aqagu nalunaaqutaq qulininngaanniit normu niinngorniullutik unammisussaapput. Aap. Ukuali allat tassa puljeni normu tretut firetullu inissittut taakku inissinniunnersorlerni unammiumaarnerat pillugu aqagu unammisoqarumaarpoq nalunaaqutaq ullup qeqqanut marlunullu. Tassa uani unamminermi ajugaasut Suli marloriarlutik unammisussanngorsinnaapput. Uani unamminermi ajorsartut. Tassa aqagu normu ni-nngorniunneq naammagiinnartariaqalersinnaallugu. Tassa nattoralik ataasiinnarmik maannamut pointeqarpoq. Aap. SAK suli pointinnagani. Naligiinnarneq nattoralimmut naammappoq ukununnga inissinniunnissat semifinalip ataaniittut pillugit unammisaqattaarnernut angerlartinniassagunik. Aap. Målip saavani pilersuutileraluarput. Hans Ole B. Kleist periarfissarsilluaraluarpoq. Uani ajattaasoqarmat nattoralik frisparkertussanngorpoq una. Frisparkertitsinerit tallimaat SAK-minngaanniit. Sulilu minutsit tallimat sinnerlugit piffissaasut eqqarsaatigigaanni dommerit siggarlutik ilisimatitsipput maannakkut una frisparkerneq. Uani mumereerluni arsaannermi frisparkertitsinerit tallimarigaat arfernat straffertarfik ungasinnerminngaanniit iserteriarneqartussaassaaq. Uumaassi pisigisatta tunngatillugu Steen Kleist Møller. Issiammersoqqaalaarpoq kisiannili taarsertinniarani takanna isersimaqataaqqilereerpoq. Paarlatsikkiartorlunili. Målit toraarluarlugit Kuluk Hermansen isertitseriarluaraluarpoq. Minutsit tallimat ingerlaneranni SAK-p arsartui isertitsinngiinnassappata Brian Christiansen aamma takutitsiartoqqittariaqalersinnaavoq arsaq qanoq isertinneqartartoq. Isertitseqqissuuneq tassa immaqa unammilluarnerpaat toqqarneqariaannaagunaraluarpoq. Immaqaluunniit aamma maannamut. Suu. Taamaariaannaalluni. Målininngaanniit, målini assiineri arlalippassuupput. Aamma nuannisikkunaramiuk siuaqataasarluni arsamik tuuneqallattaalluni suliassaqaannaavilluni. Tassa aamma periarfissarujussuaq. Aana periarfissaq. Takkulluaraluarpoq. Målimiittuusip siuaqqanerani. Ingerlatiinnavik Hans Gabrielsen misiligaluarpoq. Målillu qulaallugit. Arsaq aamma tassa qulaa. SAK minutsit sisamaajunnaartut periarfissarsiorpoq. Målimiittuat siuaqataaqqammat Nattoralik periarfissarsisimasinnaajunnaaraluarpoq. Angutinnguaq Carlsen. Aamma Brian Christiansen isertitseriaraluarpoq. Una qanormita. Takka. Periarfissarujussuaq. Attorneqaranili Anivoq taamaattumik målit saanniit Nattoralik arsamik aallartitsissaaq. Minutsit pingasut sinnilaaginnarpavai. Unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Tassa normu syvanngorniunnissaq, femminngorniunnissaq pillugit unammeqqinnerni aqagu pisussani Nattoraliup peqataasinnaanissani maannakkut angoqqajaavaa. Sulili minutsit pingasut iluanni SAK ajugaasussanngorsinnaaguni tamatuminnga mumisitsisinnaalluni. Nattoraliup frisparkertitsinera siulleq mumereernermi. Una unammineq imatut uneqattaarfiorujussuanngilaq. Kaffi suli nillunngitsuani unammineq naammassinngujulerup. Hans Gabrielsen aamma siumoripallakkaluarpoq. SAK målinik paarsisupilorujussuuvoq, dommerip tikkuaqqasani allanngortipallappaa. Illuanut tikkuartooraluarami. Nattoralik imminut illersorniartupilorujussuuvoq. Naligiinnarneq taakkununnga naammappoq. Puljip aappaani. Normu femminngortut kikkuussanersut suli naluarput. Tassani aap normu tre firenngortut kikkuumaarnersut suli inissinngilaq. Ullumi unammisaqattaarnerit. Aajuna periarfissaq. Aammalumi. Miki Sulu Kleist. Miki Sulu Kleist isertitsivoq. Måli nikingassut unammisut naligiilerlutik tamarmik tallimaapput. Minutsit marluk sekundit 13 amigaataapput. Unammisut naligiipput. Tassa. Paasinarluartumik tamarmik normu niinngorniunnissaq aqagu ullaakkut qulinut pisussaq orniginngilaat. Unali naligiinnarneq Nattoralimmut naammappoq tamatuma peqataaffiginnginnissaanut. SAK pinngitsoorani ajugaasussaavoq tassani unamminermi peqataaniassaguni. Taava puljip aappaani normu trenngortunut uani unamminermi taamatut ingerlaqqittussatut inissittut unammiumaarput. Una frisparkertitsineri arfinilissarimmassuk. Arsaaffiup sinaatungaaninngaanniit imaattorpaat. Aap. Kiinnani ippigimmagit immaqa siggaatigisimassa naluara. Siggaareerami eqqaaliinnanngikkuni. Aap. Tassa SAK mianersorfissaqarpoq. Tallimariarluni frisparkertitsereernikuugami. Otto Fleischer. Una frisparkiusutut nalilerneqarpoq. Ja. Tassalu straffertarfik ungasinnermiit Nattoralik isertitseriartussanngorpoq. Tassuami aamma piukkunnaqigami Hans Ole B. Kleist. SAK-p arlatsissamaataasa akornanniittoq arlaatigut oqqaatsitigut mianersoqquneqarput. Anføreriat. Aap. Naammagittaalliorami una akikigalugu immaqa siggarneq. Aap. Aammami aperujussuanngannamiuk. Aap. Hans Ole Kleist qanoq inissiilluataarniartiginersoq takussavarput. Takanna målimiittuusup siuarnerpaaffigisinnaasaa Malik Davidsenip ilisimatitsissutigivaa. Sakkortoorsuuvoq. Suu. Tuaqalugu. Isertillugu. Taamaasilluni uani unamminermi pingajussaa isertitsivoq. Minutsi ataaseq sekundillu 18-it amigaataapput. Suli SAK angumateqqissinnaavoq. Naligiinnarnerlu kisianni naammannani. Suu. Immaqa puljip aappaaniittunut allanut unammillerluarsinnaasumagaluarlutik makitsimakkut pulja sakkortooq SAK-p inissiffiginikuugamiuk. Aap. Naassinnaavoq pulja taassuma sakkortunera pissutaalluni aamma tassa normu ni-nngorniunneq naammagiinnartariaqalersinnaagaa SAK-p. Kisianni tassa siumut pilersaarusiorigaanngilaq taamaat makitsinikkut kikkut sorlermik puljemiikkumaarnerat inissinneqarnikuuvoq. Tassa aqagu tassa una taamatut inerneqassappat tassa aqagu UB-83 SAK unammissussaassavaa. Suu. Team timeout. SAK-minngaanniit piumasarineqarpoq. Minutsi ataasiuinnaareersoq unamminerup naammassinissaanut qanoq naammassiniarnissaa uani pinerunnguatsiarlugu. Forsvarimi annaassagutsigu ingerlaannaq kisianni pressissaagut sakkortuumik. Ingerlaannaq. Målerfiutissaagut, immaqaluunniit målissaagut, uani sekundit kingulliit. 40 sekundiinnaq. Aat. Aamma saartaalaarpunga tunniunnaarpoq. Tunniunnaarpoq. Aa, ilaa, iserpaa. Sukkasuumik, ilaa. Sianerpaarput, akileraarnera. Tassa Qillaq Jensen inuusuttoq qaqortumik kiatilerlugu taamaasillunilu aamma målimiittuusinnaasutut inissillugu siuaqataatilluguli. SAK-rmiut minutsi ataasiuinnartup naammassiniarnissaani misiliipput. Hans Karl Olsenip peqarnera tassa misilisariaqavikkamik annaasassaaruppunmi. Tassa sekundit ingerlatinniapallaannarnissaa immaqa. Teqeqquaniit Nattoralik arsamik aallartitsissaaq. Takanna piareeriartorpoq Kuluk Petersen. Akiba Lennert. Aallarneqarpoq. Mianersoqqussummik nittaaviginninniannguatsiarluni Ujuup John Møllerip kaasarfimmini mianersoqqussut sungaartumik qalipaatilik tigorinnguatsiarpaa. Aappaluttoq. Tupinnartoq. Taama sakkortutigisorinnanngilaq. Aap. Mianersoqqussuup taanna inissaminissaaq. Ja. Taanna kaasarfimminni piareersarpoq. Suu. Tassa sekundit taakku kingulliit ikinnerusariaqassapput. Aap. Tassa minutsit marlunngornaviannginnamik. Aap. Aallarteqqinnerminngaanniit. Målitsaanniit sekundit marluk taamaallaat kinguleruttut Nattoralik arsamik aallartitsisussanngorpoq. Tassalu unammineq naammassivoq. Naligiiffioqisoq. Unammineq naligiiffioqisoq naammassivoq Nattoralik ajugaasuulluni. Arfinileraarluni SAK tallimaraartoq. Taamaasillunilu tassa normu femminngorniunnissaq imaluunniit syvanngorniunnissaq pillugu unamminermi aqagu Nattoralik unammisussanngorpoq. Taava normu niinngorniunnermi SAK aqagu nalunaaqutaq qulinut unammissaaq. Nattoralik kikkunnut unammisussanngorumaarnersoq ullumi unamminerat naammassippata paasinarsilluarumaarpoq. Uani unamminermi arsarluarnerpaaq nalunaarutigineqareerpat unammisut tulliisa piareernissaasa tungaanut unikaallaarumaarpugut. Hans Ole B. Kleisteriaannaavoq Nattoralimmiuni arsarluarnerpaaq toqqagaasoq. Kisianni aamma SAK-p målimiittua unamminerup pissanganarnerulerneranut pissutaaqataavoq Brian Christiansen. Aap. Uani unamminermi arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq Nattoralimminngaanniit nummer 20, Hans Ole B. Hans Ole B. Kleist. Uani unamminermi arsarluarnerpaatut toqqarneqartoq takoreeratsigu. Unammisut tullii IT-79 Nuuk aamma UB-83 Upernavik piareeriarpata Nuummi timersortarfissuarmi Inussivimminngaanniit aallakaatitsinerput nangissavarput maanngaanniit nipangerallalaariarluta.